Akashvani Itanagar Dibrugarh rangja wanba ba jikdang rere non khobo chotadang. Thaja August jang 7 ban 3 tarik, hokut batja khobo choko yen jang samtang jangma. Prime Minister Narendra Modi thaja Poland nang te visit radi ko Kyiv Ukraine nang lahu kota. Kyiv Ukraine nang hok ko Indian community he ma te nang warm welcome hon la ko kanga ma chotho ka. Mr. Modi President Zelensky dam nang ma wa ngi thoming le ko bilateral cooperation le sansit le Ukraine wa ranlong ming pa peacefully jin sansit rang perspective chotho ko rang e rang wo pa look forward hon kanga ma chotho ka. Nga le India ma e region nang siak peace le stability hok rang hok phon kanga ma te departure nang chotho ka. Prime Minister Narendra Modi Ukraine visit pa India le Ukraine tung nang 1961 ko diplomatic relation bang di ko India Prime Minister khabang visit angkua nga ma chotho ka. E visit ko Mr. Modi le Mr. Zelensky bilateral relation nang nging thoming meng nga ma chotho ka. Country ko thaja khabang National Space rangbo mani ko kanga ma chotho ka. E rangbo ko President Droupadi Murmu ma main program pa Bharat Mandapam New Delhi nang inaugurate hon ko ka. Nga le India Space Research Organization ma space sector nang lolo madang thang ma country social economic development rang ming contribute hon ko kanga ma New Delhi wa thaja National Space rangbo program ko chotho ka. Nga le e program ko State of Space Minister Dr. Jitendra Singh, ISRO Chairman S. Somanath, nga le han dignitaries he ming attend dang ko wa nga ma chotho ka. Defense Minister Rajnath Singh maja rangja tha jabali rang United States Washington nang US Secretary of Defense Lloyd Austin ma ro la ma lahu ka ko tanga ma chotho ka. E visit ko Mr. Rajnath Singh ma US counterpart dam nang bilateral ngung thun ming le ko US National Security Advisor Jake Sullivan dam nang ming choming ming nga ma chotho ka. Nga le Defense Minister ma US Defense Industry dam nang thu ko nga le jahan rang ming defense collaboration rang high level round table ngung thun ming nga ma chotho ka. United States ma India military modernize hon rang US le India defense industry cooperation rang India Ocean region nang lamkho chansit rang US ma hoi hon ming nga ma chotho ko ka. New Delhi nang World Audio Visual le Entertainment Summit ko Information le Broadcasting Minister Ashwini Vaishnaw ma Create in India Challenge Season 1 launch hon ko kanga ma chotho ka. E rangmo ko Mr. Vaishnaw ma media le entertainment industry pa evolve dangla ma creator economy boost hon ko ka. Hetha Prime Minister Narendra Modi ma creator economy nang recognize hon la ma khabang National Creator Award choko ka nga ma chotho ka. Nga le Indian government ma nyan creator economy jun ko sakuri jin hong set tha creator economy nang encourage hon ko ka nga ma chotho ka. Prime Minister Narendra Modi ma country le bahar wa nokatang dam nang de hui ra doba ja ko jangkawa radio program rang 113 episode Mann Ki Baat Akashvani nang dang ming nga ma chotho ka. E program pa chanto Akashvani, Doordarshan, AIR News website, News on AIR mobile apps, network nang broadcast dang ming nga ma chotho ka. Nga le AIR News, DD News, PMO le Information le Broadcasting Ministry YouTube channel nang ming live stream dang ming nga ma chotho ka. Papum Pare Deputy Commissioner DC Jekin Bomjin ma Sakdu Puta le Balijan Administrative Headquarter Taraso Circle wa nokatang nang Papum le Poma chatjo wa nga hapta the hapta ni khan ko nak ri cha man nga ma circular issue hon ko ka nga ma chotho ka. E circular jun ko chatjo wa nga he e hapta the hapta ni ko epizootic ulcerative symptoms jun ko nga ri ke ka nga ma chotho ka. Nga le District Fishery Development Officer Papum Pare District ma media ma Papum Pare chatjo wa nga ri ke ka report cho jun ko laboratory test hon la ma circular issue hon ka nga ma chotho ka. President Droupadi Murmu ma thaja scientist he nang Rashtra Bhavan nang Rashtriya Vigyan Puraskar honman 2024 choko ka nga ma chotho ka. Professor Govindarajan Padmanabhan nang Vigyan Ratna 2024 honman dam nang Dr. Ananda Ramakrishnan nang Vigyan Shri honman Agriculture Science field nang nga le Bhabha Atomic Research Centre wa Dr. Avish Kumar Tyagi nang Indian Institute of Science Education le Research wa Professor Jayant Balchandra Udgaonkar nang nga le Biological Science rang Pune nang Vigyan Shri honman choko ka nga ma chotho ka. Thaja nangrok te khobor pa toko jala thon mangta.